Challenge natin ngayon ay Jumbled Words, Cities in the Philippines. Okay? Panalo ng 150. Okay. Ready na? Go! 5, 4, 3, 2, 1, 0. Go! Wala, di alam. Next. 5, 4, 3, 2, 1, go! Di alam. Manghula kayo, baka makatama. 5, 4, 3, Amnisola. Mali. Next. 5, 4, Minions? Mali, Minions. Next. Amnisola, mali. Islamona, mali. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Go! Mona Lisa. Si Mona Lisa. 5, 4. Mali nga. 5, 4. Ano? Lasomin. Mali. Ano? Mali. 5, 4, 3, 2, 1. Go! Sagot. Next. 5, 4. Pass. 5, 4, 3. Malayson. Mali. Go. 5, 4. Mali nga, Amisola. 5, 4, 3, 2, 1. Go. Hindi alam. Hindi rin alam. Ang tama sagot ay Alaminos City. Alaminos sa Pangasinan niya. Pangasinan, okay? Next. Go. 5, 4, 3, 2, 1. Go. Buwangan. Wala namang double dyan. Mali. 5, 4, 3. Ano? Bayunga. Mali. 5, 4, 3, 2, 1. Bagunay. Mali. 5, 4, 3. Batangas, wala naman T. Mali. Bungay. Ano? Bungay, mali. Buyagan. Mali. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Yabong, mali. 5, 4, Muyabang, mali. 5. Ano? Buyunga, mali. Ikaw. 5, 4, 3, 2. Bayunga, mali. 5, 4. Manghula kayo, guys. Ikaw na, Chris. 5, 4, 3, 2, 1. Uy, banga. 5, 4. Ano? Bayugan, tama! 150. Bayugan City ng Agusan del Sur. Bayugan. Angel, go! 5, 4, 3, 2. Madali lang yan. 1, 0. Sagot. Hindi alam. Hindi rin alam. Sigbil, mali. 4, 3, 2. Bilgis. Nala. 5. Siglib. Mali. 5, 4, 3, 2, 1. Manghula kayo, guys. Ilang letra lang yan. Hindi alam. Next. Lipsig. Ano na? Lipsig. Mali. Gilbis. Ano? Bigsil. Mali. Ikaw. Libigs. Anong libigs? Mali. Gisbil. 5, 4, 3. Bisgil. Mali. Bislig. Tama. Ng Surigao del Sur. Next. 150. Next. Madali lang to. Pamilyar kayo dito. Go. 5,
0. Kabayo daw, kabayo. Mali. Kubaw. Mali. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Sagot. Hindi alam. 5, 4, 3, 2, 1, go. Hindi alam. Kabuyaw. Sa Laguna. 150. Next. Oh. Madali lang to. 5 letra. Go. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Lasma. Malas ka. Mali. Ano? 5, 4. Ano? Samal, tama. Davao del Norte. Okay, sa Davao del Norte. Next. Madali lang to. 4 na letra. Go. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ano? Mita. Mali. Mita. 5, 4, 3. Ano? Atim. Mali. 5, 4, 3, 2, 1. Amit. Mali. Nasasabi na lahat ng word dito. 4 na letra lang yan. 5, 4. Mali. 5, 4. Mati. Sa Davao Oriental. Mati. Ang probinsya nito ay Basilan. Oh. Anong city yan? 5, 4, 3, 2, 1. Manghula na lang kayo. 0, baka makatama. Sagot. Tamilan. Mali. Tamilan. Next. Ano? Matalmi. Ano yun? 5, 4, 3, 2. Ano? Matameme. 5, 4, 3, 2, 1. Matalami. Matalani. Mali. 5, 4, 3. Mitalan. Mali. 5, 4, 3. Mintaal. Mali. Tawa. Go. Divina. Limtaan. Mali. Milatan. Mali. Matilan. Mali. 5, 4, 3. Latalim. Mali. 5, 4, 3, 2. Ano? Matali. Mali nga. Matalin. Go. 5. Malatin. Mali. Malitan. Mali. Mitlaan. Mali. Ano? Milatin. Mali. Ang tama sagot ay Lamitan ng Basilan. Probinsya ng Albay to. Go. 5, 4, 3, 2. Ligaw. Tama. Ligaw. Nakachamba. Tama. 150. Next. Ang probinsya nito ay Negros Occidental. Go. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Sagot. Next. 5, 4, 3. Uy, manghula kayo guys. 5. Baka makatama. 2, 5, 4, 3, 2, 1. Hindi na alam. 5, 4, 3, 2, 1. Siyan lait. 5, 4, 3. Taklansi. 5, 4, 3, 2, 1. Di alam. 5, 4, 3. Shanteklan. Ano mali?
5, 4, 3, 2, 1. Ano? Shell Lakes? Ano yun? Pinapahirapan niya eh. 5, 4. Taklesan, mali. Ikaw. 5, 4. Lates. Mali. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Di alam. Translate. Ano? 5, 4, 3, 2, 1. Di alam. Next. 5. Insect light? Next. Siyon Leyte. Ang tama sagot ay Escalante. Ang probinsya nito ay Isabela. Go. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Sagot. Ganali. Mali. 5, 4, 3. Binasa mo lang, Ngalay eh. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ilangga. Ano? Ilaga? Yung sagot mo? Ilangga. Mali, Ilangga. Ilagan, tama, Ilagan. City ng Oriental Mindoro. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Sagot. Paklaan. Mali. Next. 5, 4, 3, 2, 1. Di alam. Kalapan. Tama, Kalapan. Next. Ang probinsya nito ay Negros Oriental. Go. 5, 4, 3, 2, 1. Ano? Bayaan. Mali. Bayawan. Tama. Bayawan. Next. Go. 5, 4. Ang probinsya niyan ay Samar. 4, 3, 2, 1, 0. Ano? Anong balako? Mali, balako. Ano na? Kabaligoy. Ano kabaligoy? Next. Ano? Calbayog. Tama, Calbayog City. Calbayog City. Probinsya ng Nueva Ecija. Madali lang yan. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Gapan. Tama, Gapan City. Next. Probinsya niya na Zamboanga del Norte. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Polodig. Mali. 5. Dipolog City. Tama, Dipolog. Next. Ang probinsya nito ay Negros Occidental. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Sagot. Wala na. Next. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Sagot. Di alam. Ikaw. 5, 4, ano? Bananaklan. Mali. Next. 5, 4. Banaklab. Ano? Bananaklab. Mali na yung banana rin eh. Mali. 5, 4, 3, 2. Ano? Balokbakan. Ano? Balakbakan. Ikaw, Divina. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Sagot. Sakta bakla.
Di alam. Next. 5. Balakanan, mali. 5, 4. Kabaklan. Ano? Kabaklaan. Mali. Next. 5, 4. Kabaklanan. Kabaklanan, mali. 5, 4. Baklanan, mali. 4, 3, 2, 1, 0. Ano yun? Aklabankan. Aklabankan, mali. Next. Wala. Di alam. Ikaw, last kay. 5, 4, 3, 2. Laban. Mali na agad, laban. Ang tawag sagot ay Kabangkalan. Kabankalan. Oh. Next. Ang probinsya nito ay Camarines Sur. Go. 5, 4. Iraga, mali. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Sagot. Next. Hindi alam, hindi makasagot. 5, 4, 3, 2, 1. Irag. Ano? Irag. Mali. Irag. Dalawa yung ay eh. 5, 4, 3. Irag. 5. Mali. 5, 4. Agira. Mali. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ragig. Nakabikon ko, di ba? 5, 4. Rigay. Mali. Iriga City sa Iriga. Next. Ang probinsya nitong sunod ay Southern Leyte. Go. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Sagot. Sinama. Mali. 5, 4. Manamis, mali. 5, 4, 3. Nisama, mali. 5. Minasa, mali. Anasim, mali. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Sagot. Mali. 5. Maasin. Ano? Maasin. Tama. Maasin City. Sa Maasin City, tama. Next. Probinsya nito ay Misamis Occidental. Okay? Go. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ano? Misusay. Mali. Next. 5, 4, 3, 2, 1. Zosima. Mali. 5, 4. Mali. Pass daw. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Sagot. Mia Zizo. Pinahirapan. Mali. Next. Zimosa. Ano ba yan? 5, 4, 3. Moses. Ay, pinahirapan malalo. Zimosa. Next. 5, 4, 3. Moses. Next. 5, 4. Mosay, mali. 5, 4, 3. Osmais. Mali. 5, 4. Zazimo, mali. Sino last? Jeno. 5. Misas. 5. Usamis, tama. Usamis. Next. May ka, madali lang to. Probinsya nito ay Negros Occidental. 5 letra lang. 5, 4, 3, 2, 1. Silay, tama. Silay City, tama. Silay. Tama. Next. Ang probinsya nito ay sa Kalinga. Go. 5, 4, 3, 2, 1,
0. Sagot. Hindi alam. 4, 5, 4. Anak? Tubak. Mali. Tubak. 5, 4, 3, 2, 1. Batok. Mali. Next. 5, 4, 3, 2, 1. Kubat. Anong kubat? Mali. Next. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Sagot. Katub. Mali. Ikaw. Butak. Mali. Ikaw. Kutab. Kukutabang ka. Ha? Yes. Tabuk. Tabuk. Tama. Tabuk. Ay, nakatawa si Divina. Tabuk City. Ay, wala na pala akong tanong. Bye-bye na. Naubos na. Bye-bye.